Buddhore ju, dhormore ju, ar songhore ju ju janangor. Ecche jani paribonge bhikkhu, Buddho bhikkhugune mile duri paron na no paron, ar hokkene duri paron ba hokke duri no paron. To ek somoy kalin pajjon bhikkhu borsabas ses gurinei Buddho idu jadon. Buddho idu jade solat ekka pejari dokken ba poro ho pare, senne dokken ekko age bor gurinei. Ei jiyot ekko mile gadode gadode duppegoi. Te se bhikkhugune jeinei je dekkunnoi. Deginei hodonne, "Amar Buddho dhormot do ami mile duri no pari, te ikkunu sibere se milebore hingiri bajebong? Amar dhormo bhrosto oi jebogoi se milebore bajebatte jeinei je. Tahole ikkunu hi guribong?" Hakkon sinde guri thaode thaode ta ikko bhikkhu hor, "Mor dhormo bhrosto ole ok, kintu Bhogoban Buddho emon hoye jate ei kono pranire amattun rokka gora poribo joni te bipodot polle degile." Te se milebore bhikkhubo annegoi pajjonottun. Te se bhikkhubo jogon milebore ani unai, aro sejjon bhikkhuye hodonne, "Ha, tui dhormo bhrosto oye tor, tui parajiga oi jeyossoi, tor kono niyomon nei ar, tui Buddho bhikkhu nei ar, tui mile docchoi, tor dhormo bhrosto oi jeyegoi." Sikken gurinei nana somalochona gotton. Te er porendi se pajjon bhikkhuye se milebore bajebo jai jeyonnoi. Jade jade Bhogoban Buddho mujungot lumilakkoi. Te Bhogoban Buddho sekkene boi age. Te luminei oi se sejjon bhikkhuye lumi no thangotte hoyon tara, "He Bhogoban, ei je ami pajjon bhikkhuttun ei bhikkhubo olode ama pajjonottun ekjon bhikkhuye olode milebore mile docche te." Te Bhogoban Buddho hotte bile, "Hi karone docche?" Te hotte, te jibe milebore baje annegoi sibe hor, "He Bhogoban, ei ikko mile dubelloi se porbot, mui senotte baddhogoto gurinei tare tuli piyongoi. Ek prokare agede, jate hono ikko prani pola juni dugot tele amattun rokka gora pore." Te er porendi Buddho pijor gorillo odorattun. Te je milebore tuli annegoi, milebore tuli anode hoi minit lakke, hokkon lakke? Te odora hodonne bili, "Bhogoban, 30 minit." Te tomar ei pottan ejode, se milebottun duri iyot ejode tomar hokkon lakke? Bile, "Bhogoban, 8 ghonta." Tahole buja jatte tumi je tatte sasti dabi gorolli, tahole tumi ei pottan te matro je bhikkhubo olode te milebore tuli annegoi, te matro 30 second motton olode te docche. Te tumi do, tumi olode se milebore tumi monanot gurinei annyode 8 ghonta song. Tahole he bhikkhugon, ami jen mui hobong ar jen ade goranattun mui gorana bej duskormo oi, te senotte hono hubaggo digiliyo, ortat tar sen tar nijo kormo bilinei tare sin eriye janagoi, ar nijeyo se kormogan no gorana, ortat jate hono manuje jempai hoi no paron para, tumi nijo kormogan sob somoi olode nijore bojai ragiba. To hello viewers, ecche je ami je golpo loi buji parlonge hi, ortat amattun thik sendokken hono ami ekkan jon, hono ekko manuje juni sur gotte digile ba harap kormo digile, Te jokkon song se sur gotte tar lagibode matro hoito 1 ghonta moton. Ta ami juni siyen mot guri nijene nije sara adaman bongi bongi juni siyen prokash guri de, tahole senotte goranattun bili hona bej pap. To bekkune iyen buji paccho obossoi. Te edokkon video bot mo loge thebatte bekkunor mongol ok, bekkunor sugi o, iyen kamona guri dinedi Buddhottun, dhormottun, songhottun ashirbad magi dinedi mo video gan somapto guri didim.